like why you do that? Kagel kang pae lung de ka lung se no ka se ka sai ka ngai na tim tu cheng hin ngayin hin gyalin ka lung si na kho ak pa na lung mo na pe nang bong na ki hai mil thai lu ma tu lu dia lung si sang pe in pi zong kum ku ken tu ta sing ki nang be ya ki hin ko mong zo lo e si chung ang da si lung kim pe na lung mo na nei pi te nang bong na ki nang king mo su na din ha sa ken thi na zong le dunya ro in ko ni pi si zong le ka ki chen pi ding ni kha pa khat le chun zo a da zong le ka ki tho ding na hi ye kang pae lung de ka lung se no ka se ka sai ka ngai na tim tu cheng pass in na lim na mel ka munum jing ka hin ngai va ji ten na in ko mo wen ka ding jing ka hin phone in na ngin zong na in chungwa pat ne hin ve jin ka kun ko kun som tu lo win tu la mo lo bo I say gun ni in yu nen ka hin ko wai ki tia ki pa na ka mu na ama sa pe chul da ken ikingai na hi tha kang lo win na chain na gi kin tu de jing ki te nang bo na hi ka lung si pe Kagel kang pae lung de ka lung se no ka se ka sai ka ngai na tim tu cheng mi sa tâm mi som giống le nang bo ki yang le chung de ka de nang bo mi sa tâm mi som giống le nang bo ki yang le chung de ka de nang bo ang dana chi ding lung gero zero mi ding chul ding lung gero zero ang dana chi ding lung gero zero mi ding chul ding